Toh yián de asé, mone hoói dile dók, ar noóile duniyar maze bout people hoó de e thaimor maze Ruáingga ókkol beci duniyar maze zaiyóre, de asé mori zargói, giya zargói, Malaysia, Australia, Thailand foóñser, yián zeriya óile ók. 2007or maze zibá niki Saffron Revolution hoó, Shwe Wa Yon toleye, íbar zoriya ók. Ode ar dáwattu mani Daw Aung San Suu Kyi re dóri raikké, yíanolla bóliyaré, duniyaittú bicí pressure der. Ínolla de asé mazé, ínor mazé de asé, kessú Bormaye de asé, international ottu mani ekkana gorí de asé, relief faibálla ók, zendilla moksud óibo, siyasotor mazé, moksud eddur important no. Ki gorí diba no diba, hotá important no. Hotá bout dikká hoó siyasotor mazé. Ín tuáñra practically tuáñra ki diba, ki dibo, tuñí practically ki faiba. Toh zendilla hálot óibo ók, ekkán practically añáráre right dibálla de asé íba karwai óiye. Toh yián óiye de ere, inde añí onoráre mani hoói diba. Tóile hókumote keén hoiyaré 2010or maze añáráre tíya goráil de. Tarár ekkán hotá bútore ekkán táibo, mukóttu ekkán hotá táibo. Toh mukóttu ki hoil bóli en hoilé, hoó de 2008or zibár maze niki añára referendum gorí, de asé constitution ore confirm goijjí, ere hoó de sáre Bormar bútore beggúnottú aró vote bec faiyé de district óilde yián Maungdaw district. Étalla hoó de decór boro ókkolóttu bicí dilor maze koumibálla bóliyaré bála ekkán nozor óiye, tuáñrare right dibálla bóliyaré faisala goijjé hoiyaré hotá cúru gorí hoiyé. Toh hoibo, toh endilla hoiye bóli yián honó confirm goittó no. Ki hoiyaré de asé, añáráre hoil hoó de yián, onora zanibálla hoiye. Hotá endilla hoiye. Hoiyaré ibá hára hoó bái. Bec maincé hoó bái de ki ibá de asé, foila cúrur maze hókumot loiyaré átaccíl de, hókumote hoil de ibá, U Aung Zaw Win hoó, no, golot. Ehón dóra cúru óiye, onoráre añár torfóttu, añár first experience onoráre hoó. Foila cúrur maze hókumote de asé, keén language de ibá, U Aung Zaw Win no. Ibá, onora beggúne sinó de, de asé añárar big brother, Abdul Hamid bái, Ko Aung Naing. Ibár hañsé aiccé yar. Toh ibá yó bicí bála manúic. Ibár hañsé ailé yó yián de mor zonor mamela de no. Yián fura koumor mamela, yián keéngorí gom óibo hoiyaré, ibá de asé first mani step maze mocora goijjé. E mocora ibár maze, first time mocora maze, Ko Aung Zaw Win aiccé. Ko Aung Zaw Win loi, Ko Aung Naing loi mocora goijjé. Mocora gorí baade, yiántu de asé, more dhaikké. Mui yó giyóm. Yá baade Abu Tar bái dhaikké. Ko Aung Naing de Ko Aung Zaw Win or fuañti Ko Htwe Win asé. Zibá niki onora sinó, Amyotha Hluttaw, Kozole Zaidur Rahman sáb. Tóile Ko Aung Naing, Ko Aung Zaw Win, Ko Htwe Win, tar baade Abu Tar bái, ar uggwá mui. E fañszon loiyaré ibá de asé, ar uggwá special house uggwá meeting goijjé. Ibá añára keéngorí mumikká loi zai, koumolla bála óibo né bura óibo. Gorá forer né no forer. Añára evaluation goijjí, analysis goijjí, last or maze faisala dito hondilla no. Yián zehón ekkán añára mouka faiyí, mouka hoó de ibá barbar no aiyé. Toi arbar hoóñtte faiyí no hoói no fari. Thík asé, ibár maze NLD ye election or maze no goler, yián tarár ekkán sira part. Mogor 2012 maze aiccé wa. Tóile, de asé 2012 maze zodi NLD by election or maze aiccé en hoilé, añára 2010 or maze faisala goijjí hoilé, yián te ekkán point ki aiyér, tóile añára NLD ttu aró siyasi maze báfi bec zani diri. Ek ruwai te anu aiyér. Kiyólla ítara ar noóile no gola foitto. 2012 añára aiyér asé báfilam. Ar personal opinion maze óile 2012 no, 2015 maze dua NLD tte no gola foitto. Kiyólla constitution zibá niki banaiye 2008, ibá ere bútore golile ibáre revise goron asan no. E thaimot Japanor professor uggwá yó hoil, yián añí de asé, añárar de asé, Rangunor meeting or maze hoilam, yián ki buli hoile, e zibá 2008 phóizibou asé constitution, ibáre bóle 100 bosóror dá piyeng gorí no faribó, agor se military razi no óile. Engori banai raikto, beci sokto. Lori sori no fare. Yián de Bormar problem. Yián de Bormar hodún military loi, NLD loi. Te ére mazé añárar koum bái zaibo né? Ére mazé añárar koumottú mori zaibo né? Añárar koumottú niyas faa foribó. Endilla endilla oinno thaim ókkol asé, tarattú niyas faa foribó. Etolla kissú de asé, party ókkol de asé, 2010 or maze goille. To NLD ye 2012 t accíl. Tar bade 2015 or maze tara landslide victory óilo de eriya. Accá, ar rakí. Tóile 2010 or maze zehón añáráre keleng goijjé, keleng gorí añára beggúne mocora gorí aré mumike zai, zai de ere, yián añí añáráre foila hoiyí fán, ibá añár koumor record, future generation e zanibálla de ere, añí de asé maincór namoré de asé beci issa no hoiyúm. To mogor event ókkol de asé añí hoi zaiyum kiyólla, no hoilé onora no zaniba. Zane kissú hom maincé, bec maincé no zane. To yián hoónor moksud foila hoiyí fán, añára sárme goille ere añára inore tengen zan loi, lesen loi, abar bála ofan gorí faribálla. Ar honókkan atti gibije nai, sirif de asé koumor faidalla, sárme planning goré de, siyasot goré de ere, añárattú mani de asé sóiyi óiballa, golti no óiballa, añáráre de asé ducmone de asé gator maze félai no faribálla. Yián loi ar. Tái ehón hoiba na, añára 500 manúic de asé, cúru gorí ere asé, mumike zair, zair de ere, ekkán ciz de asé, Kuan Zong e cúru goijjé, yián añí nam no hoiyum buli hoilam, mogor, to ibatte añí zar guba, sorry, háir hoiyé zehón ekkán aró hoi, iba ekkán yián maze ham goijjé yián, hamman yián zoriya, koumottú ekkán dhoóñr nattefaki, yián ki buli hoilé, hóde BMRD añárar jomaat maze gulile, ze gole itatte hóde 15 lak tiya óibo. So, tiya sára ham gorí no fare, yiáno sóiyi. Dida bumbiye gora fore, za fore, yiáno sóiyi. Mogor compulsory uggúa iba goijjé de yián, yián zoriya kene buli hoilé, nattefak ói, hodún maincé dibálla razi no. Hóde añárattú tiya dibálla za fore. Ar kissú hóde añára tiya no diyum, hóde añí demak diyum. Te iba hóde demak diyé de thík asé, demak kalla ham no óibo, tiya yó laibo. Endilla endilla maze kissú manúic yián to fissá giyé. To fissá zai baade yó, to añí bout de asé azamar yián nilam, táikte no. To zai baade keén goijjé yián to 2010 or búror agottú Rohingyar bútore duwá jomaat ói giyé. Uggúa hókumotottú ofar goijjé de Chiang Kai-e partittú nomination zaibe diba, ar uggúa ére Chao Myo Myo loi aré pa no gorér, pa goitté mone no hoór, yáki tiya di no farer, yáki dito mone no hoór, za óuk. Yián not a big issue, yián ekkán reality, yián loi aré uggúa party banaiye. Añí edin beci ocanti. Kiyólla party banaiye de no, iba party iba ye añárar amiyó aiyé ham goribar cómot hono, añáralla hono announce óibo né. Taralla hono añára announce óiyum né, añáralla hono tara announce óibo né. Iín buzí ókkole buzíyaré gorí faribó né. Endilla báfanar maze deri no cúru óiye. Hoçé Bormar election, hoçé de asé giya, añáráre ducmone ki gorér, e time ot, at the same time, Moge ki ducmoni gorér, hone ki hoibar? Kiyólla, Rohingya duwá jomaat de asé, itarar afosot de asé, MP honnú óibo, sahab honnú óibo, minister honnú óibo. Ite kiyólla óito, añí kiyólla óitam, ite kiyólla, folana, dosana, on and, endilla ibar maze mozul dekí. Yián to hotá point aiyér, beci important point. Yián to keén goijjé buli aste aste Moge planning cúru goré, kiyólla, tará yó hóbor faiyé. Ó mare, Arkanor maze, añárar Rakháin fure, añárar Mogor dec, Khrang Khrang re party bole, iba iyé de asé, election goríbo 2010 ot. Ére Mondu óite, Busidong óite, Aikkafe óite, de asé, zade mane itarar hotá loi hoile de asé, añára tará de kalla hoba. E kalla ókkolor mane de asé, ki hoó, MP dibo, en óile de, añáralla buli ere beci guná aribo. Te iín hono beggín, Mog beggín no, Mogor bútore beci bála Mog asé, añí lot faiyí. Te iín hás gorí hone goródde óile, de hoó belle Anikka Mog ókkole. Aró detail hoó boille, ziín niki agor Bormapiye Communist Party maijjé accíl Mog, Arkan Communist Partyr. Íine 2010 or agottú underground ottú eçé decót goillé. Goli baade ítara nengere party banaiyé. Zibá niki foóila cúrur Moge banaiyé, RNDP buli hoó. Eçé beci issá dase MP ókkol dase aññí lot faiyí Naypyidaw maijjé, kessú Indiattú gilí goi de eçé bosóti óiye, Indiar refugee camp or maijjé accíl de asé, Bangladecor maijjé zindigi félai diyé de asé, zolor bútore félai diyé de asé, 10-20 bosór zol fúijje de asé. Ítarar yazmai ókkol fori sailé, Lord Meddang maijjé, beggín lot fa za. Tóile communist hoó de ínottú ekkán dase dhoóñr, tarattú ekkán policy asé, ki buli hoilé, ítara zodi borai no faille, ondira di. Yián Communist Party, hás gorí oinno foreign communist hoói no fari, yó Bormapiye Communist Party de, zetarár loi miyail eriya, Arkan Communist Party yó, Burma Communist Party loi tarár under or maijjé, ítara ehón ki lorai goríbo, lorai no faille ondira dibo. Toó no faille fara gorí dóribo, maribo, maincóre dase zalai dibo, maribo, haçibo. Endilla loiyóre poóñsai dibo. Lasor maijjé Bormapiye Communist Party ibá félai di. Ói baade ín dase lecca ókkol lage beggín decór bútore goillé firibo. Ó, nengere halot bodoli giyé to. Toi ibá maijjé aiyóre tará dawati gorér. Mogor Rohingya ókkole hoói no fare. Moge ki gorér hoó de. Ar ói ekka ekka fai, mane beci no fai. Tóile e thaim ot keén ói giyói, opposition duwa ói giyói. Hás gorí añár ki hoitó de, añárar zibá niki hókumotor torfóttu offer diyé Ceng Kai parettú. Asé opposition ói giyói, ek dawat Moge gorér opposition, keén gorí fella, añárar gujja haçi fella. Ar dawat Rohingya gorér de ibá very simple. Uggwá election politics, election or maijjé ibá no mui. Tui kiyá ziti mui, mottú zita goru, hoó de, endilla ekkán cis. Uán no báfi de añára. Añára hoó de añára Rohingya beggún ira no, aiddu así ere. Toi añára e thaim or maijjé group kélaiyóre za foredde né, mumkin siyasot. Naki ettefak óiyore mani asé, halot hondilla, yián fozor na faredde. Aijjó kuwa, yián maijjé asé, hono ujar kaim né. Ujar na aban dase beci kiya buli, za foredde thaim or maijjé. Añí beci kuci kucilam, duwa tinna no aban. Mogor election aite aite, party tinno ói giyói. Añárar ibá uggwá, añárar ibá tohón añárar party no, hókumotor party, military party, onora zino de Ceng Kai party. Ar uggwá Musolmanor ttu asé, duwa ói. Thík asé? Tóile ibá loiyóre mani dase ek dawat mani añára giyí. Zai baade dase decór maijjé zehón añára foóñici goi election olla, toi onoráre aijja añí hók hotá hoói, yián añár dase first hand experience. E thaimot Moge personally kessú añáre attack no goré. Kiyólla ítara ducmoni gorí zane de. Personally attack goille dase añára hókumotor party de tálla, tarár uore musibot óibo buli aré kessú no goré. Mogor bútore bútore gorér. Mogor ziín niki personal attack gorér, opposition gorér. Toi yián kiyólla añí hoói hoilé añí hono election or hotá hoóidde no. Yiántu dase añár main hotá óilde ki buli hoilé koum dubák ói giyói. Búzilom de koum main dubák, Mondu de koum dubák. Koum zehón dubák ói giyói, group dunúwa dase kélar. Ekkán farar maijjé yó dubák. Ekkán mahallat dubák. Ekkán górot dubák. Ekkán town ot dubák. Nitti dase fracture ókkol soler. Thík asé? Partisan democracy óile beggúnottú right asé to. Toi e sular maijjé Moge keén gorér? Tar main concern óilde ki, añárar dase ducmoni hone goijjé de ibá. Añí arekbar hoói, Mog beggúnore hoóidde no, kiyólla Moge yó Rohingya hotá buzé. Añára yó Mog hotá hoói, Mog hotá zani. Sóiyi re sóiyi hoó foribo. Moge bála goijjé de asé, bála Mog beci asé. Iín goijjé de iín hono Mog beggúnottú zimma nái, goijjé de ítarattú zimma asé. Yián highlight gorí di. Iya 10 zon óile ók, 20 zon óile ók, 100 zon óile ók, e group ibá goijjé. Toi yián de asé, añára Rohingyaye hom highlight goré. Añára Rohingyaye kiyóre beci highlight goré? Bormar government, military, en goré. Afosor maijjé de asé sáf zonot bóle, party yungot bóle, de asé bosa bosi, ekzonoré ekzonoré attack, Ite keén óiye de, añí keén óiye de, iín bicí Mogor ducmonire leilare luwa neere. Ere uggúa juan fua uggúa asé, be añáre constantly report gore, íba security lla buli añár number no hoiyum, íba bicí expert, I really appreciate. Íba añáre asé Moge ki nuksa gore, añáre asé, timely report gore. Añár interest ói táke maze, daste ki buli hoile, Moge ki gorer hoódde íba, añí daste observe gorí. Kiyólla, añárar ítara daste mane, Mogor jomaat íba iye daste, añárare félai zar dibo. Siyasi bhumika no zaito no dibálla. Toi, endilla óileyo election or bútore tara kessú no gore. No gorí baade election maze ói giyói November 7 tarík 2010, tar baade mane asé Buzidong ottu asé, Allar rahmot asé, añí elected óiyi, Monduttú asé, Kuom Zoume, Kutheme, Marshal Jahangir sáb, Buzidong ottu Daktor Bashir, tar baade añára fañszon, toi ar Mogottú asé sairzon, Mondu duizon, Buzidong duizon. Foila nozon beggín Rohingya accíl. Onora ekkán nozon din añí hoi. Nozon beggín Rohingya dibálla. Fisi fisi no, hode Mondu Musidor maze hode beggín Rohingya de no, Mogottú asé, hode ezzon diya foribó. En hoiyére añctho zon ezzon. Tar baade zettót naki election or lóuma hañsé aigiyói, añára Rangunottú non aikká foóñsi giyói. Esolar maze Moge asé ya every step maze attack gorí diyan. Ítarar asé ki diye proposal, hode no, añárare fañszon diya foribó, hode Musolmanore sairzon do. Majority gorót diba. Nafarar añí durle gorót dil. Toi en goitte goitte last or maze, hoddúror maze tíya óile, Musolman beci diye tálla fañszon, Mog hom diye tálla sairzon. Monduttú Mog duizon, Buzidongottú Mog duizon, Rohingya Monduttú tinzon, Buzidongottú asé duizon. Kula hale nozon, íba loiyére faisala goijjé. Toi añí mane faisala goijjí de onora zano, í somot tui inkala hoór añára de hoi fari. Daste, fañszon, sairzon, nozon hoóde ibá ende noiya hotá no. Sói, ere ekkán point asé añáttu hoibálla. Fañszon, sairzon faisala gorí diyé de ibá honnúa en hoilé. E time ot, Yakhain Piner time o accíl de Bojok Taunge. Sual asé, Taunge hoóde ibá honnúa, onora sindi falla ba. Ibá honnúa en hoilé, ehón parliament or maze Pretulla Dokku zelle óiyare. Hangku tangku, beci gorí de onora fúnor dua. Ó Taunge mori giyói. 2015 or election or maze ibá de asé military uniform kuwai, Cengkaiye party ttu, ehón Pretulla Dokku zelle, ó Taunge boni giyói, ibá iye de asé Arkanor babate mamala óiye de 2016, 17, zindigi ehón soler ya, inor babate hondilla piyen piyen then then de asé gorí zar, hoódde yián, onora beggín fúnor, aijjó no fura.